crookie, okie dokie. Forming narrative primer, no cake in the party, no smartphone festival. Dua Lipa, Starliner, 14 June, 13 days return to Earth. 1.5 million pieces of art. American TV debate rematch. Repo 46 81 78 159. Malvern Fees. Llawen Gofleidio Throelli Sgeiddig e boeni Gollwng traed yn y dŵr ac oedi meddwl yn gadarnhaol cael yn ogol gelfydd study grey for where that doth live a chysgu a gwasgu yn y môr o blaen y tyledu ar y
llwy braid I riferi gyda Duw. O, trisiog ydy'r llwybr yn gul heb bechod, heb bechu, heb y boen. Hunanol Tundra'r syrthio unwaith eto methu datod y clyma. Styfnig grwydd y balchder sy'n mynu. Mae'n cyfiawnwyf heb gymodwr iawn o bir. Disgynnais drwy'r drws ar y llawr yn lle aros cyn edrych ac ymlaen ac ymddiried wrth ymarfer fy ffydd. Wrth ymarfer fy ffydd. Wrth ymarfer fy ffydd. I ennill dydd.